Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабинӕ, уый зӕр хорз. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕвӕстиаты хабарӕй. Краснодары крайы цы фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд, уым хъыгдӕрд баййӕфтой цыппар не мзӕххоны, се хсӕн дыууӕ сывӕллоны. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Краснодары крайы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы. Фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд Туапсемӕ хӕстӕг. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Тойотӕйы хицау дыууын ӕхсӕзаздзыд нӕлгоймаг фӕндаджы иннӕ хаймӕ рацыд ӕмӕ йӕхи скъуырдта, цӕгатирыстойнӕгтӕ кӕм бадтысты, уыцы хӕдтулгӕйыл. Ӕвӕстиатӕй се ппӕты дӕр аластой рынчындонмӕ. Гуйты Георгийы номыл сараздзысты митинг Дзӕуджыхъӕуы, уый тыххӕй фехъусын кодтой горӕты администрацийы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ саразынӕн Гуйты бинонтӕ баныхас кодтой бынӕттон хицауадимӕ. Ацӕудзӕн закъоны домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Акци сараздзысты 35 августы Тельманы ӕмӕ Мичурины номыл фӕрсонджы. Гуйты Георгийы бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд уа иу адӕймагӕй фылдӕр. Ӕрӕджы Гуйты Георгийы бабӕрӕг кодта адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Мӕскуыйы Татьяна Потяева. Федта цы слестгӕнӕн изоляторы йӕ дарынц ӕмӕ дзы цы уавӕртӕ ис, уый. Ацы хъуыддаг цӕмӕй фӕрӕстмӕ уа, уый тыххӕй баххуыс кодта республикӕйы хицауад ӕмӕ адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Цӕгат Ирыстоны Уалыты Эльбрус. Татьяна Потяева ӕмӕ йӕ адвокат фембӕлдысты Гуйты Георгиимӕ. Иумӕ аныхас кодтой йӕ хъуыддаджы фӕдыл. Ныфс ын бавӕрдтой, йӕ бартӕ хӕлд кӕй нӕ цӕудзысты, уый. Сӕ бон цы у, уый кӕй скӕндзысты, зӕгъгӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд тӕрхондоны дыууӕ ӕмбырды. Уынаффӕ рахастой, цӕмӕй Георгий дарддӕр изоляторы ахстӕй уа. Ахӕм уынаффӕимӕ йӕ хиуӕттӕ разы не сты, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Дыууын ӕхсӕзаздзыд Гуйты Георгийы ӕрцахстой фынддӕсӕм майы. Азымджын ӕй кӕнынц терроризмӕн ӕххуыс кӕныны хъуыддаджы. Ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый фӕндзай милуан сомы арвыста, Уӕрӕсе ӕнӕзакъоныл нымад чи у, Исламское государство, зӕгъгӕ, уыцы организацийӕн ӕмӕ фонд Мухаджирунӕн. Георгий йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ арвыста хӕрзаудӕн мадзӕлттӕн. Тӕрхондон ӕй азымджыныл куы банымайа, уӕд ӕй ахӕстоны сбадын кӕндзысты дыууын азы онг. Ответ еуӕхӕн ӕрбадзурдтонцӕ, телефонӕй мӕмӕ радзурдтонцӕ, хуарз условити ӕй, нецӕбӕл жаловаться кӕнуй, киунугӕ кӕсуй, медицине нӕ нуждаться кӕнуй. Фиццагидӕр хӕчи гъуддаг ку рцудӕй, уӕд кадӕриддӕр зонуй Геуӕргий, етӕ ӕгасӕй дӕр цудӕнцӕ ма загътонцӕ, фӕццӕуӕн республикӕмӕ, балӕууӕн Георгий чи хузӕй зонӕн, уой зӕгъӕн, Георгий уотӕ некӕддӕр бакӕндзӕй, йӕ фарс балӕууӕн, зӕгъгӕ. Ма хӕлхъойтӕн дӕртӕ нечи кӕнджынӕн, просто цӕмӕй имӕ, цӕмӕй ин раст тӕрхонгонд ӕрцӕуа, хе уой корӕг ан, ӕндӕр нечи корӕн. Адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Цӕгат Ирыстоны Уалыты Эльбрус абон сбӕрӕг кодта, административон барадхӕлдтыты кӕй аххос кӕнынц, ахӕм адӕмы цы уавӕрты дарынц, уый. Йемӕ уыди Ирыстоны районы прокуроры ӕххуысгӕнӕг Хъӕстуаты Алан. Федтой, цавӕр уавӕрты сты камерӕтӕ ӕмӕ боны фӕтк куыд цӕуы, уый. Ныхас ма кодтой, фыдракӕнд сарӕзты кӕй аххосджын кӕнынц, уыцы адӕймӕгтимӕ дӕр. Мадзалы фӕлгӕты сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой медицинон лӕггады фарстамӕ. Уалыты Эльбрус ӕрфарста, хостӕ фаг сты ӕви нӕ, уымӕй. Сбӕлвырд кодта, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн ӕппӕт фадӕттӕ ис бӕстыхайы ӕви нӕ. Дзырдтой хӕринаджы фарстатыл дӕр. Ахӕм мадзалы фӕрцы нысангонд куыд ӕрцыд, афтӕ рӕстӕгмӕ кӕдӕм бакӕнынц, ахӕм изоляторы уагӕвӕрдтӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Афтӕ ӕрвылбон скӕнынц камерӕты дезинфекци, хӕрын сын кӕнынц бон ӕртӕ хатт. Уыимӕ сыгъдӕг уӕлдӕфы дӕр баулӕфынц. Бӕстыхайы ма ис, кӕй ӕрцахстой, уыцы адӕймаг хиуӕттимӕ кӕм аныхас кӕна, ахӕм агъуыст дӕр. Полицӕйы куыст дӕр банымадтой хӕрзхъӕдыл. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ та Дзӕуджыхъӕуы радон хатт сарӕзтой рейд, сгӕрстой шофырты хӕдтулгӕйыл цӕуыны ӕвдисӕндартӕ. Афтӕ ӕрцахстой барадхалӕджы. Закъоны сӕрты ахизгӕйӕ йӕхимӕ дардта наркотиктӕ, уыимӕ сӕ иу ранӕй иннӕмӕ ласгӕ дӕр кодта. Полицӕйы кусджытӕ баурӕдтой урс хӕдтулгӕ ВАЗ дыууын иу цыппӕрдӕсӕм шофыры. Гӕххӕттӕм гӕсгӕ инспекторты дисы бафтыдта, шофыр йӕхи ӕнахуыр дард кӕй кодта, мӕсты кӕнын кӕй райдыдта, уый. Фӕндыд ӕй хӕдтулгӕ. хӕдтулгӕйы фӕстаг бадӕнты цыдӕр бамбӕхсын. Мидхъуыддӕгты министрады барадхъахъхъӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй рахастой уынаффӕ, хӕдтулгӕйы мидӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕмбынӕг басгарын. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕстаг бадӕн бынӕтты бын шофыр арф бамбӕхста ӕхсӕз шприцы. Ӕртӕйы дзы уыд тархуыз тӕнгъӕдимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ссардтой дыууӕ капсулӕйы. Сӕ мидӕг разынд героин. Иумӕйагӕй 775 граммы бӕрц. Ныртӕккӕ нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 228 статьямӕ гӕсгӕ. Цалдӕр мӕйы размӕ Алагиры районы фӕзынд мобилон фелсырон-акушерон пункт. Зилы районы хӕххон ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕутыл. Ахӕм хъӕутӕ районы бирӕ ис. Уыимӕ ма дыууын хӕдзары йеддӕмӕ кӕм нӕй, ахӕмтӕ дӕр. Кӕд сӕ авналӕнтӕ уӕрӕх не сты, уӕддӕр ӕппӕт домӕнтӕ хынцгӕйӕ хъуамӕ медицинон ӕххуысӕй цух ма уой. Абон ног мобилон фелсырон-акушерон пункт абалц кодта Хӕтӕлдонмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Багаты Настя цӕры Хӕтӕлдоны, хъӕуы рынчындон нӕй. Цӕмӕй хуымӕтӕг медицинон лӕггӕдтӕ райса, уый тыххӕй фӕхъӕуы Алагирмӕ ацӕуын. Афтӕмӕй сылгоймагыл та науӕдз азы цӕуы. Ныр йын фадат фӕци йӕ хӕдзарӕй дардмӕ ӕнӕцӕугӕ йе нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Хосы хъуыддагӕн цуӕзинад куыннӕ хӕссы, конечно дӕр хӕссы алкӕмӕн дӕр. Бирӕ йӕ бон цӕуын нӕу, бирӕ йӕ бон автобусмӕ ныццӕуын нӕу, бирӕмӕ машинӕ нӕй. Алкӕмӕ нӕй, алкӕмӕн машинӕтӕй, фӕл се ппӕтӕн нӕй. Ма уыдон, конечно, ӕнцойдзинад у, кӕд иу къӕсӕрӕй рахизмӕ дын хуызӕн удобствовать. Уый ницы хъуыддаг у. Уыцы ӕнцондзинад фӕзынд ног мобилон фелсырон-акушерон пункты руаджы. Кусын райдыдта апрелы. Адӕмы бон дзы у сӕ туджы бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын, стӕй зӕрдӕйы уавӕр сбӕлвырд кӕнын. Уымӕн дзы ис сӕрмагонд ЭКГ-аппарат. Ныртӕккӕ у диспансеризацийы рӕстӕг ӕмӕ адӕм уӕлдай арӕхдӕр пайда кӕнынц медицинон пункты лӕггӕдтӕй. Битарты Светланӕ пунктмӕ фыццаг хатт ӕрбацыд. Уымӕ гӕсгӕ йӕм уӕлдай цымыдисаг кӕсы. Схызтӕн ма дзы туг исынц, кардиограммӕ дзы кӕнынц, иннӕ хабӕрттӕ дӕр иууылдӕр кӕнынц. Ма сӕ цӕрӕнбон бирӕйӕ чи рхъуыды кодта уымӕн, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй мах туг раттӕм, уый тыххӕй хъуамӕ райсомӕй раджы ацӕуай Алагирмӕ мӕ туг радтай. Кардиограммӕ дӕр скӕнай ӕмӕ йӕ ацӕуын диссаг нӕу, фӕлӕ ма сӕ очереды лӕуд дӕр, нӕ хъӕуы быны лӕуд дӕр. Ацы фелсырон-акушерон уагдон ис Алагиры районы сӕрмаг рынчындоны бӕрны. Ӕххуыс у хӕххон ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Кӕмдӕр стационарон пункттӕн, кӕмдӕр та медицинон лӕггӕдтӕ райсӕн ӕппындӕр кӕм нӕй, уым адӕмӕн фадат дӕтты се нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Районы ис бирӕ чысыл хъӕутӕ, дыууын хӕдзары йеддӕмӕ кӕм нӕй, ахӕмтӕ. Фӕлӕ хъуамӕ медицинон ӕххуысӕй цух ма уой. Цӕмӕй цӕрджыты бон ӕххӕстӕй медицинон лӕггӕдтӕй пайда кӕнын уа, уый тыххӕй Алагиры районы центрон рынчындоны уынаффӕ рахастой мобилон фелсырон-акушерон пункт балхӕнын. ФАП, значит, в 11 населенных пунктах. Районы 11 хъӕуы нӕм ис фелсырон-акушерон пункттӕ, ӕхсӕзы та амбулаторитӕ. Фӕлӕ нӕм афтӕ касти, ӕмӕ уый фаг нӕу. Ныр нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Кӕд ма ӕрыгӕтты бон у Алагирмӕ ацӕуын, уӕд ацӕргӕ адӕмы бон уый зынтӕй у. Пункт ӕнтыстджынӕй йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕны. Кусы дзы дохтыр-терапевт ӕмӕ медицинон процедурон хо. Туг-иу райсынц, стӕй йӕ Алагирмӕ аласынц. Бӕрӕггӕнӕнтӕ куы сбӕлвырд вӕййынц, уӕд сӕ адӕмӕн фехъусын кӕнӕм. Ныртӕккӕ уал нӕм ис ӕрмӕст ЭКГ-аппарат, фӕлӕ бацархайдзыстӕм нӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Искӕмӕн йе нӕниздзинады уавӕр зӕрдӕхсаинаг куы разыны, уӕд ӕй ӕвӕстиатӕй Алагирмӕ аласӕм. Фелсырон-акушерон пункты ма фӕзындзӕн УЗИ кӕнынӕн аппарат дӕр. Уыимӕ ма дзы кусын райдайдзысты невролог, окулист ӕмӕ лор-дохтыртӕ дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлдзысты ӕрыгон политологты фыццаг форумы архайджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 150 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй фембӕлдзысты Порог неба зӕгъгӕ фӕлладуадзӕн бынаты. Мадзалы сӕйраг нысан нӕ бӕстӕйы фидӕны иумӕйаг сурӕт сфидар кӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ форум аразджытӕ иу фӕзыл ӕрӕмбырд кӕндзысты ӕрыгон иртасджыты. Форум Дигория-йы бацархайын сӕ бон у 18 азӕй 30 аздзыд ӕрыгон адӕмӕн. Форумы архайджыты номхыгъд нысан кӕнынц фӕсаууонмӕ конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Мадзал аразджытӕ Российское общество политологов, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнадон организаци, фӕсивӕдон хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауад. Лӕппынӕгты Аслан, Тасойты Инал ӕмӕ Таймазты Мӕдинӕ бахаудысты Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хыгъдмӕ дзюдойӕ. Дыууын фӕндзӕм августы Токиойы райдайдзӕн дунеон чемпионат. Ерысты архайдзысты 900 спортсмены дунейы 150 бӕстӕйӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы архайдзысты ӕртӕ цӕгатирыстойнаг дзюдоисты. 2007 ӕмӕ 2008 азты Европӕйы чемпионаты бронзӕ майданы хицау Лӕппынӕгты Аслан, Европӕйы ӕмӕ дунеон чемпионатты уӕлахиздзау Тасойты Инал ӕмӕ 2008 азы фӕсивӕдон европейаг турниры призер Таймазты Мӕдинӕ. Елхотты базылдысты аллеятӕм, Ленины, Кировы ӕмӕ Баройты ӕфсымӕрты номыл уынгтыл. Проекты аргъ 8 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады пресс-службӕ. Ӕртӕ аллейы дӕр сты иухуызон. Кировы номыл уынджы ӕхсӕнадон фӕзы та фӕзындис хурӕй кусгӕ цырӕгътӕ. Ацы уынгты фӕлгонц Советон Цӕдисы замантӕй нырмӕ нӕ аивта. Фӕндаг заууатмӕ ӕрцыд, уӕдӕ дзы цырӕгътӕ дӕр никуы уыд. Ныр хъуыддаг зынгӕ фӕивта. Фӕзынд дзы 3500 метры къахвӕндӕгтӕ, сӕвӕрдтой дзы дыууын ног бандоны ӕмӕ урнӕтӕ. Ӕрӕфы районы хӕдтулгӕты фӕндаг Дзӕуджыхъӕу-Ӕрыдон, Цыкола-Лескены ӕвдайӕстӕм километры дарддӕр цӕуы хиды арӕзтад. Куыстытӕ цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Объекты ӕхсӕвӕй-бонӕй сты аразджытӕ. Ацы стыр арӕзтады алы уадздзагыл уыцы иу рӕстӕг фӕллой кӕны алы дӕсныйӕдты хсай специалистты, стӕй фӕндаггон техникӕйы ӕртын иуӕджы. Абоны онг специалисттӕ ӕвӕрд фесты фидӕны хиды авд цӕджындзы. Сӕ дӕргъӕн у 113 квадратон метры. Хиды конструкцион ӕрмӕджытӕ ласынц куыд Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ Дагестанӕй, Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайы. Реконструкцигонд цы уадздзаг цӕуы, уый у иу километр ӕмӕ 202 метры. Дзуарыхъӕуы райсом цыппӕрӕмы электрон тых нӕ уыдзӕн. Пъланмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты аххосӕй фараст сахаты ӕмӕ 30 минутӕй 16 сахаты ӕмӕ 30 минуты онг электрон тых нӕ уыдзӕн Брытъиаты ӕмӕ Косойы фырты номыл уынгты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказ Энергойы Цӕгат Ирыстоны хайад. Уӕлдӕр ахуырад райсынӕн Цӕгат Ирыстоны пайда кӕндзысты мадӕлон капиталы хцайы фӕрӕзтӕй. Тагъд рӕстӕджы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ сӕ дуӕрттӕ ногӕй байгом кӕндзысты студенттӕн. Бирӕ бинонтӕн сӕ цотӕн уӕлдӕр ахуырад раттын баст вӕййы стыр хӕрдзтимӕ. Уыдонӕн сӕ кӕцыдӕр хай сӕхимӕ райстой абитуриентты кӕстӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ райгуырдимӕ фӕзынд фадат мадӕлон капитал ахуырыл схардз кӕнынӕн. Афтӕ нӕ республикӕйы 2019 азы 153 мадӕлон капиталы сертификаттӕн се хцайы фӕрӕзтӕ схардз кодтой адӕм сӕ хистӕр цоты ахуырыл. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та федералон закъон йӕ тыхы куы бацыд, уӕдӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырыл мадӕлон капитал схардз кодтой 1388 бинонтӕ. Сӕ иумӕйаг хӕрдзтӕ схызтысты 104 милуан ӕмӕ 700 мин соммӕ. Профилон уагдоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕгатирыстойнаг фӕсивӕд алы азты мадӕлон капиталӕй цы ахуыргӕнӕндӕттӕн бафыстой, уыдон ӕхсӕн сты нӕ бӕстӕйы раззагдӕр университеттӕ ӕмӕ институттӕ. Зӕгъӕм, Ломоносовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон университет, нӕ бӕстӕйы президенты цур адӕмон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон службӕйы Уӕрӕсейаг академи, Тимирязевы номыл адӕмты хӕлардзинады университет ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыстгонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Уыимӕ Уӕрӕсейы Пенсион фонды Цӕгат-Ирыстойнаг управлени республикӕйы цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, мадӕлон капиталы фӕрӕзтӕ ахуырыл схардз кӕнынӕн хъӕуы цалдӕр домӕны сӕххӕст кӕнын. Фыццаджыдӕр, капитал цы сывӕллоны райгуырды фӕдыл ист ӕрцыд, ууыл хъуамӕ ӕртӕ азы сӕххӕст уа. Цы сывӕллоны дӕттынц ахуырмӕ, ууыл та хъуамӕ 25 азӕй фылдӕр ма цӕуа. Стӕй ма цы ахуыргӕнӕндон равзӕрстой, уый хъуамӕ уа ӕнӕмӕнг Уӕрӕсейы. Фӕсарӕнты ахуыр кӕнынӕн мадӕлты капиталӕй бафидӕн нӕй. Ахуырӕй уӕлдай ма йӕ схардз кӕнынӕн ис цӕрыны уавӕрты фӕхуыздӕр кӕныныл, сывӕллоны мадӕн пенси ӕмбырд кӕныныл, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты социалон адаптацийыл. Фӕкӕсинаг бинонтӕн та дзы сӕ бон исын у ӕрвылмӕй хайгай. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕнӕм, 2019 азы мадӕлон капиталы бӕрц у 453 000 сомӕй фылдӕр. Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ныр та Хуссар Ирыстоны хабӕрттӕм рахизӕм. Уым кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ног медицинон объекты арӕзтад, республикон арӕндон. Дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Арӕндонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыд цӕрджытӕ, афтӕ дохтыртӕ дӕр. Кӕд байгом кӕндзӕн йӕ дуӕрттӕ медицинон объект фыццаг пациенттӕн ӕмӕ дзы цавӕр фадӕттӕ уыдзӕн, уый тыххӕй уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Спайда дзы кодтам нӕ хуссайраг ӕмкусджыты ист кадртӕй. Хуссар Ирыстоны республикон арӕндоны арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. 2017 азы декабрӕй нырмӕ дзы бантыст бирӕ куыстытӕ бакӕнын. Сырӕзт дзы дыууӕуӕладзыгон сӕрӕмбӕрзт бӕстыхай ӕд пъадвал, бауагътой йӕм коммуникацитӕ дӕр. Уый фӕстӕ та рахызтысты цалцӕггӕнӕн-аивгӕнӕн куыстытӕм. Хъӕугӕ медицинон кусӕнгарз самал кӕныныл та бацархайдтой рагацау, цӕмӕй аивгӕнӕн куыстыты кӕронмӕ ӕрбахӕццӕ уа ӕмӕ йӕ бынаты афойнадыл ӕвӕрд ӕрцӕуа. Проектмӕ гӕсгӕ арӕндоны уыдзӕн хъӕугӕ нырыккон кусӕнгарз, дзуапп дӕтдзӕн медицинон техникӕйы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ӕвзӕрст та ӕрцыд дохтырты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Уыдон ныр зӕронд бӕстыхайӕ рацӕудзысты ногмӕ. Медицинское оборудование, которое это оно Цавӕр медицинон кусӕнгарз хъӕуы, уый фыст уыд проекты, фӕлӕ ма уӕддӕр ацы фарстатыл ӕрныхас кодтам, ам цы дохтыртӕ кусдзысты, уыдонимӕ. Цыдӕртӕ дзы ивгӕ дӕр бакодтам, уымӕн ӕмӕ профилон кусӕнгарз дохтыртӕ сӕхӕдӕг хуыздӕр зонынц. Уый фӕстӕ кусӕнгарзы номхыгъд сфидар кодтам ӕмӕ арвыстам курдиат, кӕмӕй ӕлхӕнӕм, уырдӕм. Октябры астӕумӕ хъуамӕ кусӕнгарз уа ам, йӕ бынаты. Арӕндоны ис 30 бынаты, уыдонӕй дыууын сты гинекологийы хайады, дӕс та арыны блочы. Фыццӕгӕм уӕладзыджы та ӕрбынат кодтой сылгоймӕгты консультаци, арӕн палатӕтӕ ӕмӕ дыууӕ операцигӕнӕн уаты. Цалынмӕ специалисттӕ медицинон кусӕнгарз ӕвӕрой, уӕдмӕ бынӕттон дохтырты ахуыр кӕндзысты ног техникӕйӕ пайда кӕныныл. Ай у къаддӕр операцитӕ гӕнӕн уат. Ныртӕккӕ уал дзы сӕвӕрдтам трансформертӕ кусӕнгарзӕн. Ардӕм уагъд цӕуы электрон тых ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ газтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сфидар кодтам медицинон рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Уӕззау пациенттӕ нӕм куы уа, уӕд нӕм ис реанимацийы уат дӕр. Ам та ис дыууӕ бынаты. Кусджыты цӕстдард уӕлдай лӕмбынӕгдӕр здӕхт уыд, уӕлдӕф сыгъдӕг кӕныны системӕ раст куыд куса, уымӕ. Уыимӕ ма ӕнӕмӕнг коммуникацитӕ ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ уагъд куыд ӕрцӕуой, афтӕ. Технологон кусӕнгарз иууылдӕр ӕвӕрд у пъадвал ӕмӕ цары, уым лӕууынц сӕ датчиктӕ дӕр. Уже поставлено технологическое Технологон кусӕнгарз, зӕгъӕм, медицинон газтӕ чи хӕццӕ кӕны, уый ныридӕгӕн ӕвӕрд у. Афтӕ уӕлдӕф сыгъдӕг кӕныны системӕ ӕмӕ коммуникацитӕ дӕр. Уӕдӕ зынгсирвӕзтытӕй дӕр тӕссаг нӕу. Алцыдӕр арӕзт у домӕнтӕм гӕсгӕ. Уыцы фарстайыл бакуыстам ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадимӕ иумӕ. Ацы объект куы сцӕттӕ уа, уӕд Хуссар Ирыстоны республикон медицинон кластер дӕр нымад уыдзӕн цӕттӕйыл. Ныр дзы иу фӕзыл кусдзысты республикон соматикон рынчындон, сывӕллӕтты реабилитацион центр ӕмӕ хирургон комплекс. Уӕдӕ ма дзы ноябры фыццаг пациенттӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног арӕндон дӕр. Биджелты Бертӕ, Тедеты Роза, Бететы Алим, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Абон йӕ 70 азы юбилей сбӕрӕг кодта Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы инӕлар Суанты Станислав. Ирыстоны номдзыд нӕлгоймаг кад ӕмӕ радимӕ абон дӕр хӕссы ирон лӕджы ном. 1990 дыккӕгӕм азы лӕгӕвзарӕны рӕстӕг куы скодта, уӕд адӕймагдзинады хуыздӕр миниуджытӕй ӕххӕст офицерӕн куыд ӕмбӕлд, афтӕ Суанты Станислав хӕдхӕцӕг къордты раззагдӕртимӕ ӕрлӕууыд фыдӕлты зӕхх экстремисттӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, барвӕндонӕй йӕ райгуырӕн зӕхх чи хъахъхъӕдта, уыдоны сӕргъы ӕрлӕууыд. Станиславыл нӕ республикӕйы хицауад баууӕндыд ӕмӕ йын бахӕс кодта ахсджиаг хъуыддаг. Уыцы рӕстӕг республикӕйы фыццаг хатт цы ӕфсӕддон гварди сарӕзтой, уымӕн разамынд дӕттын. Гвардийы сӕйраг нысан уыд горӕтгӕрон районы центр Октябрыхъӕу ӕмӕ хӕстӕгдӕр хъӕутӕм гӕрзифтонгӕй цы экстремисттӕ ӕрбабырстой, уыдонӕй ссӕрибар кӕнын. Дыууӕ минӕм азы райдиан, 2000 фыццӕгӕм азы ноябры онг Суанты Станислав куыста Уӕрӕсейы ӕрдзон фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министры хӕдивӕгӕй. Уӕрӕсейы президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ дыууын ӕртыккӕгӕм февралы 2000 фыццӕгӕм азы Суанты Станиславӕн радтой инӕлары цин. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Футболы райрӕзтимӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренер ацы спорты хуызӕй Черчесты Станиславы схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы футболы цӕдисы национ премийӕ. Ацы хӕрзиуӕг фӕндзай фондзаздзыд специалистӕн балӕвар кодта Уӕрӕсейы футболы цӕдисы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Никита Симонян ӕмӕ Уӕрӕсейы футболы цӕдисы президенты уынаффӕгӕнӕг Александр Мирзоян. Черчесты Станислав Уӕрӕсейы иугонд командӕйӕн разамынд дӕтты 2016 азӕй нырмӕ. Афтӕмӕй 2008 азы дунеон чемпионаты футболӕй уӕрӕсейаг командӕ бахӕццӕ финалы цыппӕрӕм хаймӕ. Уӕд Хорватийы командӕйӕн фӕхӕрд ис. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы иугонд командӕ цӕттӕ кӕны 2002 азы Европӕйы чемпионатмӕ. Ӕхсӕзӕм сентябры ӕвзарӕн къӕпхӕны фӕлгӕты фембӕлдзӕн Шотландийы командӕимӕ. Фарӕстӕм сентябры та уӕрӕсейӕгтӕ Калининграды хъаздзысты Казахстаны командӕимӕ. Къостайы проспекты трамвайты рельсытӕ ивыны куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн фыццӕгӕм октябрмӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Ног рельсытӕ сифтонг кодтой Петр Барбашовы номыл уынджы. Тагъд рахиздзысты Калинины номыл уынгмӕ. Раивдзысты рельсыты дыууӕ километры. Схардз сыл кӕндзысты 70 милуан сомы. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕ ног фӕндӕгтыл згъордзысты. Фӕлӕ сӕ фӕндаг кӕцӕй ракӕнынц, уыцы бынат дӕр фӕкӕсинаг у. Трамвайты депойы, зӕгъӕм, ацы азыл сӕххӕст 115 азы. Уӕдӕй абонмӕ цӕрджытӕн пайда хӕссы, фӕлӕ къуылымпытимӕ. Афтӕ зӕгъынц трамвайты кусджытӕ. Лыстӕг къуылымпыдзинӕдты тыххӕй ахӕм куыст фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ рауайы кӕнын. Уыцы цӕлхдурты сӕрты хизгӕйӕ архайынц, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕ разы уой ӕхсӕнадон транспорттӕй. Бӕлвырддӕр ацы хъуыддаджы тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хуриты Хъазбег нӕ республикӕйы трамвайтӕ кӕм цалцӕг кӕнынц, уыцы депойы бирӕ азты дӕргъы кусы. Ацы куыстуарзаг лӕджы къухтӕ иу ӕмӕ дыууӕ трамвайыл нӕ фӕфыдӕбон кодтой. Уый ӕрвылбон ӕнӕауӕрдгӕйӕ архайы, цӕмӕй алы вагон дӕр ӕмбӕлгӕ техникон домӕнтӕн дзуапп дӕтта. Уымӕй уӕлдай йӕ хъус дары йе мкусджытӕм дӕр. Уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ Хъазбеджы фӕлтӕрддзинад фӕзминаг у. Ӕртӕккӕ мӕнӕ кусджытӕ кусынц, вагон ремонт кӕнынц. Сӕм бакӕсынц, аразынц уый, феххуыс кӕнон, скӕнон аразынмӕ. Мӕ уыдон дӕр дзуапп ратдзысты, сарӕзтой. Мӕ фӕстӕ дарддӕр уже бакӕсдзыстӕм, цы ма цы хъӕуы аразын. Мӕнӕ ацы трамвайы куыд цалцӕггӕнинаг у, цы дзы кусын хъӕуы мӕнӕ ныридӕгӕн? Ацы трамвай ӕрбацыдис, йӕ подшипниктӕ раивын хъӕудзӕнис цӕлхытӕн. Ӕрбацыдис. Мы иу сразу иу скӕнӕм, иннӕ осмотр дӕр сараздзыстӕм, проводкӕ, аккумуляторты бакӕсдзыстӕм, ну, фара, цвет, там иу хъӕуы трамвайы, цӕмӕй Наташӕйы адӕм цӕуой. Депойы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрӕджы рельстӕм рауагътой 14 трамвай. Фӕлӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы транспортон хуыз арӕх кӕны сӕтгӕ. Бахъӕуы трамвайтӕн кусӕнгӕрзтӕ Уӕрӕсейӕ ласын, фӕлӕ депойы разамындмӕ уыдонӕн фӕрӕзтӕ нӕй. Уӕддӕр уыцы цӕлхдурты сӕрты хизгӕйӕ архайынц, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджытӕ разы уой транспортӕй. Трамвайтӕ сты фыццаджыдӕр мӕнӕ сыл куыд фӕзӕгъынц, никӕй хъыгдарынц, ӕрдз нӕ чъизи кӕнынц, стӕй нӕуи дӕр цъыф сӕ нӕ кӕлы, тӕдзгӕ сӕ ницы кӕны. Адӕмӕн тынг ӕххуыс сты. Нӕ уыдонӕй, стӕй нӕ горӕт кӕд ӕмӕ кӕд скодтой, алы алы аз рацыдис. Ӕмӕ уӕд хъуыдысты уыцы рӕстӕджы ныр нал хъӕуы. Кӕмӕндӕр машинӕ ис, кӕмӕндӕр фондз машинӕ ис, фӕлӕ. Адӕмӕн та бирӕтӕ ӕрбацӕуынц мӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ ацы трамвайтӕ куыд рӕсугъд кӕнут, куыд сӕ барӕсугъд кодтат, ӕмӕ дзы мӕнӕ адӕмӕн дӕр удӕнцой хӕссынц уыдон. Татьяна Никитченко нӕ республикӕмӕ цӕрынмӕ куы рцыд, уӕд йӕхицӕн равзӕрста трамвайы шофыры куыст. Ӕмӕ йыл нӕ фӕфӕсмон кодта. Уый размӕ бирӕ азты дӕргъы фӕллой кодта граждайнаг авиацийы, Фӕлӕ цӕмӕй ам сӕ хӕдзары ӕнцад ма бада, уый тыххӕй йӕ дӕсныйад аивта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыст зӕрдӕмӕдзӕугӕ у, фӕлӕ дзы арӕх къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр разыны. Хатгай хӕдтулгӕтӕ вӕййынц аразинаг, уӕдӕ фӕндӕгтӕ дӕр афтӕ. Рельсытӕ фӕивынц, уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты бахъӕуы ӕндӕр ӕхсӕнадон транспортӕй пайда кӕнын. Афтӕмӕй та махмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Ӕрлӕууӕн бынаты куы фенын адӕмы ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ фӕрайы. Ӕмӕ ма уый ӕппӕты стырдӕр зындзинадыл нымад куы уаид. Трамвайты депойы уавӕр дзырддаг у ӕмӕ уыди. Йӕ сӕхгӕныны тыххӕй дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ ныхас кодтой, фӕлӕ дӕсны кусджыты руаджы трамвайты архайд размӕ цӕуы. Зӕгъӕм, фарон аз бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бӕлццӕтты нымӕц дыууӕ милуанӕй фылдӕр уыд. Трамвай афтид никуы вӕййы, ома дзы кӕдфӕнды дӕр вӕййы адӕм, фӕлӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ трамвай иннӕ хӕдтулгӕтӕй уымӕй хицӕн кӕны ӕмӕ бирӕ рӕттӕм цӕуы сабырдӕр, стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ горӕты алы рӕттӕм нӕ бахӕццӕ уыдзӕн, фӕлӕ дзы уымӕй уӕлдай раиртасӕн ис хорздзинӕдтӕ дӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ трамвай цӕмӕ равзӕрстай? Цӕмӕ цӕуы бирӕ удӕнцой дӕр. Стӕй мӕнӕ льготниктӕ кӕй хонынц пенсионертӕн, иуылдӕр лӕвар цӕуӕм. Мӕ уый тыххӕй хуыздӕр у. Ӕмӕ зимӕ хабарӕй уӕд ома бирӕтӕ афтӕ дзурынц, ӕрмӕг Куыд сыгъдӕгдӕр у йӕ уӕлдӕф. Уымӕ ма газ нӕ нӕ рыг ницы исы. Стӕй сбад дзӕбӕх фӕцӕйцу дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн. Я все-таки считаю, что трамваи нужны. Мӕнмӕ гӕсгӕ трамвайтӕ адӕмы тынг хъӕуынц, уый тыххӕй ӕмӕ дзы цӕуы бирӕ адӕм. Хорз уымӕй у, ӕмӕ трамвай нӕ горӕты Сабырдзинады проспектмӕ кӕй цӕуы. Зӕгъӕм, проспектмӕ маршрутон такситӕ куы рбауадзой, уӕд дзы улӕфын зын уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай, адӕмӕн сӕ бон у нӕ республикӕйы рӕсугъд бынӕттӕ фенын дӕр. Проездноймӕ ӕхца нӕ фидын, иу, иннӕ тагъддӕр бацӕуы хӕдзармӕ, маршруткӕмӕ афтӕ дард цӕуы. Адӕмӕн зын уыдзӕн, стӕй тӕригъӕд сты адӕм, нӕуидӕр цӕй ӕвзӕр рӕстӕг у. Се дыппӕт ӕхца хъӕуы фидынмӕ, ам та гыццыл экономия. Нӕ республикӕйы депойыл ӕхсӕзӕм августы сӕххӕст 115 азы. Уал азмӕ трамвайы куыст ӕрмынӕг. Ныртӕккӕ депойы бӕстыхай хъӕуы бӕстонӕй сцалцӕг кӕнын. Кӕд сын нӕ республикӕйы разамынд ӕххуыс кӕны, уӕддӕр уыцы фӕрӕзтӕ фаг нӕ кӕнынц. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, Сороты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕйы фӕстӕ кӕсут документалон кинонывты цикл «Беслан. Отражение», зӕгъгӕ. Ӕвдыст дзы цӕуы Беслӕны теракты фӕстиуджыты ӕмӕ сӕ архайджыты хъысмӕт. Уыдон дзурынц, сӕхи цӕстытӕй цы федтой, стӕй трагедийы сӕ зӕрдӕты цы арф фӕд ныууагъта, ууыл. Кинонывы хъайтар у Габысаты Иринӕ. 2002 азы Беслӕны теракты фӕмард йӕ фырт. Уымӕй фӕстӕмӕ цард куыд фӕивта, уый тыххӕй ӕргомӕй дзуры. Почему пошел в таком возрасте? Потому что Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-ыл. Стауын зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр.